Bisi kwdwkma romwino babisa bwkhak jeswk Kokborokni bagwi Roman script bai sinani hinwi khorang tisalai tongdi. Tei babisa bwkhak kebengnairok kebengwino tongo salbrum. Joyawino joto thwngnwng bodolni simi chengwi juda juda motha NGO rokbo khorang tisawi tongo. Kokborokno Bengali script bai swimani logi logi Roman script bai ma swirinani eba sep khlai rwnani bagwi. Phiyaba tabukbo mungsa haphangni bwkhaktwi, ha kotor haphangni bwkhaktwi mungsa yapri sajakma nukjayakho. Aboni bisingo se achomsa koktwma bolai kasajak nukha. TBSE board o Kokborok amjokmungo tongmungno Roman script bai swikhe FIR khlaijaknai hinwi. Abono twino o kok bothomano twi kok phirokmung rikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Borok Roman bai swikhe borok case se rwna pho. Mo niya, mo issue to tini ni issue ya, mo onek ni issue. Mo issue committee bo khajak kha, committee nai tongo. Norok jotono saimano, bo Kokborok no twi onek jwngjal no choli tongo. O jwngjal choli mani phano chwng norok Bidhan Sabha rok nukho na chini Animesh babu tisaka. Hwnkhe tabuk mono committee khai, committee rok nai tongo, mono tam khai mano. Hwnkhe Mukhyamantri to chithi swikha, mono nainani bagwi. Je chwrai rok kirijagwi tongkha, Roman bai swikhe se case rwjaknai, borokni bagwi tamo message nini? Kirinani to kok kwrwi. Sorkar mo uansugwi tongo, mo committee khajak kha, tei mo nai tongo. Nai tong mane je Tripura board o kok chithi to chini Mukhyamantri to chithi swikha. Mo naijaknai committee bo khajak kha, committee rok nainai. Hai phano miyani je paper o, tini phungni je paper o nokhorma twi belai no amang chalajak Tiprasa lukurok. Mane Tripura Board of Secondary Education ni bwkhaktwi o meeting tongmani borok salaikha je borok Roman bai sini borok case se rwna phung khe to student bagwi kaisa mwnak sal hai nai tongo. Hai to amo to ang tam hwnani mono ang saimaya ko hai phano chini committee rok nainai, committee bo khajak kha ba. Tei Mukhyamantri bo saka je chithi swinai hinwi. Chithi to swikena hai, chithi swikena chini Mukhyamantri saka o. Bo nainai. Mane student rokni subidhani bagwi norok khainai nangmani yapri. Student rokni jara student porinai mobo chini bwsa bwtwi no. Jara Roman swinai, Bangla swinai, Hindi swinai, English swinai. Jara pora swnai moto chini bwsa bwtwi no. Aboni bagwi no to committee khajak kha. Committee rok nai. Bongni subida no karwi abo hai decision najak la. Committee rok nai tongo, committee khajak kha, committee nai. Belai belai hambai.